tetaplah di sini. Hidoi, hidoi, dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini. Pada boy, walau aku merana, ku beranikan saja. Mencoba tanya nama, tinggalmu di mana? Di mana kau? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Mariwan dari kota Jakarta. Aku sekarang takut juga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini denganku, dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Sehingga waktu dengarkanlah suara hati, lagu ini. Jadi di hamuna tua-tua di hutan ami hupasahat Agay dah natina botabuan. Takas doa mo tunggabe na mardonga tubu ay takas doa mo marsi paulolo. matutu raja nami. Suasoni manang di pangantel lama si Tokber. Ido. Jadi lai alana ba di pangakatodo. Jasi baruhan ituan lai. Tulia kau mangalakas sa dakotan na pagkakata lomak mamu. Sa di batu tutuan makan rezeki dah munang hai pason di pamata. matutu. Asa doonong matong tuhalak lai. Asa wintang naman na rubis o pun na sumarot. Anak petong diha mo diris, boru petok tutoro. Tanpa ni na nga doon. Di so ni no nang dinang ni ba? So ni may nang. Nugutugo ni lo buat to, hati ti mato butugo ni hokbo. Nang sarmatua malainong periri pa opo sahat tu naman nini sahat tu naman nono. matutu. Jadi so ni ma, diha mo permusik ngami. Habi na mapundul. Habi na nauli bermula nung nadengkan. Pada mo magodok mulai-mulai. Gabi bang.
dia matong martinanya mata di bata Jehovah di pasau masaka do cita-cita ni rohanani. Saya tuh hatta mana madongan hita saluhna. Song-song ni manang dihamuna tua-tua ni hutanami dihita saluhna na pungon. Asa balita pagabe na tinabotabuan. Arita do gabe namar do masahuta alay nung atung denggak kita marsi paololo. Asa pati may nahudur di dulu ni tapian. Manang tu dia pihita tong namar sahuta mangalaka tu sima dapotan akka partaulia. Asa ya masih tabatua na tu di tanon honno. Amat tadi batado si dua. Horas sita namar do masahuta di paror. Raja nami. Dan sudah ina pudu nong sosakko gabe palia. Dan sudah ada doh nai pasahaton nabi tuhamuna. Dongas sahuta nami, huria. Raja nami, adong dohatani na tua nama doktit tina dino pagulang-gulang pengarutna. Otik so sadia pe, na boy tarpa tu pahami. Dalan nami manau pahamu raja ni dongas sahuta huria na nong dison. Saya matari batama pasahaton akka pasu-pasuna. Jadi amang parmusi nami. Naik Roma hami manau raja ni dongas sahuta nami. Doh akka huria lumawi ma pemerintah setempat. Baik majo godang nahu partusi alesian lagu huriai mabay namang ido sabi hamu dotong mardong akeveng. Asamar ka dotong naibaho mardong ambay tu paggabian. Ha mauliada madiham bonan ya zuton horas mahamet tong naman jalo malau martaba madiham sikap mina mangalean. Madudu. Las baida on na mahasatan nate. Baisda bang mahasatan do si tiyoy. Gabe mak. Tulang nami si Hoping Raja nami nang patotoron nami dohamu di bagasa tikior Raja nami Roma hamu hupasat kami partikian o tuhamuna dihamuna tulang si Hoping dohobona tulang si Hoping asa totong mahamu manotor sangap dohamu huberek kami Raja nami jadi Raja nami ada orang semanotor hita jumulu mahami membuat tuan di gondang nami ate gabe mangbor jadi Raja nami tung songo dia pian nona boy tersembah kami tuhamu nalas marohamu dan sudah ina pudun anggo sesakko gabe palia dan sudah ada doho uhum pasahaton nami tuhamu na tulang si Hoping doho kona tulang si Hoping jadi Raja nami di bagasat tikyon roho hami an dinalaw manoba hamuna tung songo dia pian nolas marohamuna ate Raja nami asa titina tinoba hodong olas di rumah otok sa dia pian laboy tasopok kami tuhamu Raja nami amat tadi batama pasahaton akka pasu-pasu jadi di bagasat tikyon amang parmusik nami asa marmula rin na nauli marmula ron adenggan bayan majokod dang mula-mulay di hami asa napok mula ni nauli mula ni adenggan di hami na marhula-hula baru jadi adong dohatan ina dua-dua nama dok asa binua inna tanuliat dinorga may mabay pingga pasu asa mga liya mahami saluhuna Raja ni pamorwa mu marga manalu amat tadi batama pasahut ton akka pasu-pasuna jadi amang parmusi kami asa ba majogod dang sobay asa mga liya kami laman obba Raja ni hula-hula nami
tadi bagasat tikenu laos kelas roha. Sahat mahita salukna saur sahat tu panggabian. Partikiano lupa sartami matu hamuna raja nami. Mali ate mamang permusik nami nak Gabe pak. tulangot tulu hari habi lagi. Ido. Jadi ope amang permusik nami. Gabe pak. Siajur mula topa. Bedamang ma godang mulai laos pedom ma tu godang soba. Dia horas di habisan. Naboru nebe habi. Uduran ni tulang. Lama nabi ya. Menabi burunami. Bedang ma godang na partugi. Kasihnya seperti sungai Gedeo.